Hello, ka nam mipite, Kuki chate ho jouse, na umna cheh uva salam kahin pe kit uve. Tuni nikho a kahin seinom chu ahile, jing 31st August nikho a Kuki Student Organization makaina noiya muntina worldwide ti ding ahitan, rally ahin got u hi mipite hon ana support cheh utin, i support nau vetsah in atam thei pen a rally a hi panla dingin ana kigong cheh ute ti chu kahung taona nom ahin. Keiho hi hile kahung theilou diu ahitan, ajeh chu ka umnau hi frontline mongmong ahi toh. Mi jong hi khokhat a hi nunao chapang themkhat toh pasal 10 lhinglou ham khat hi kium ahin. Keiho hiche khosung hi kahin dalhah kit uleh khosung hi ahom keu tabang ahi ding phatna chu hung chung kipang theilou ding ahin, hijongle akiumna frontline mun a hin taona le thupha choiyin kahin del jing uve, mipite ho nanung u kahin del jing uvin, kahin support jing uvin, kahin tosot jing uve ti chu kahin seidoh nom kit hi intin. Hiche kikah a hin deilou tampi thil jong akija in, WhatsApp group lah isim a hile thungailou tahtah, deilou tahtah jong akija in, hiche ho chu hin seidoh ahi jongleng aboncha a ihet soh kei diu ahin, tulai phone choilou, insung khat a phone neilou akium tapon, WhatsApp, Facebook, smartphone choilou jong akium tapon. Hibang a chun WhatsApp, Facebook ho manglou jong akium tapon, ijah soh kei diu ahin. Hiche chu hin kiseida tantin. Ipi chu hile kaseinom pen chu, jing nikho a KSO makaina noiya rally hung kigo hi atamna thei topin mipin support ana bol utin, ana lhacheh utin, chule galmite kipana ding, galmite thanopna ding, galmite anin vet uleh alunglhaina diu le akipana diu khu bol poute ti hi keiman changval a kahin seinom kit jong hi intin. Eiho Kuki chate ho umna kiti le alhangpin Lamka lang jong aboinom jin, Kangpokpi lam jong aboinom jin. Ajeh chu eiho Kuki chate umna ding, umna lah a hi mi population tamna pen ahitan, jat eiho sunga sei dinga jong jat, tribe wise a sei dinga jong tribe ijat ham khat umna mun ahi phatna chu alou theilou a boi ding mong ahi e. Hijongle tahsan umtah le son umtah lamkai pil hon aphat chacha ihin suhlhep jiu ahi talhon a, tunung tubana thilse hung um thei ho jong hi aphat chacha ini suhmang ji, ahilouleh ini suhlhep ji uva, ini suhphal ji uva, galmite kipana ding le thanopna ding hi ibol lou diuvin jong avelin kahung tao kit in. Jat le nam thu ahilouleh Kuki ahilouleh adangdang thu isei u jong hi ken kama pon, ajeh chu ivet dau imuda jeh uva isei u ahipon, ingailut behseh jeh uva isei u joh ahin, tumasangin jong video khat kana sem a chun kasei tan, eiho hi ikikhen nom uva, atum atum a hi ahel hel a hi kikhen nom uva, ahivanga ikikhen theilou hi, ajeh chu sopi dihtah ihi jeh uva hi, jat dangte ho khoi le kipunkhom nom uva, kipunkhom theilou ahin, eiho hi vangphatna tah khat ho hi ikidemto, ikiseiset to uva, nang chuchu nahe, nang hichu nahe ikiti uva, ikikhen tal nom uva, ahivanga ikikhen theilou ahi, ajeh chu sopi dihtah ihi jeh u ahi ti toh hin kahin seibe nom in. Ei jong mihem kihin WhatsApp news ho isim tenga hile, nei yah bu hama, ahilouleh atahtah natiu hama itina kom jong um ji ahi. Hijongle hiche hi mihem hina a second thought kinei a, ilunggel a um jouse hi, ikama hi mo seisei lou ding ahi tia hi kikitem ji thu ahin, lainat um tahtah ahilouleh lunghan um tahtah jong akisimdoh jin, hijongle hiche jouse hi ikingailut jal u ahi tia hi, nam ingailut jal u ahi tia hi kila a, ima kisei lou ahin. Eiho hi kikhen theilou te, kikhen gun ana ihi jeh uva hi ikiboi jiu ahin. Hijeh a chun, nikho khat le eihon jong ihinau chu ihin kihet uva, ihung kipumkhat kit diu hi keima kinepna jong ahin. Chu hi galmiten akichat pen khat jong chu ahin. Tuchung rally kigong hi eiho le eiho kikah a kihetkhelna ding, aumna ding lampi jong khatcha um naisai pon, ajeh chu, chu rally hi against CM pa audio hung viral a kona chu kiche gu ahin, eiho kikah kihetkhelna ding, kinah kibou tamna ding khatcha umlou ahi jeh in, thanom tah in panlau hitin. Hiche hin eiho imasang hinkho, ahilouleh imasang lampiu, ichan gei ham khat komuna a ahung pan theina dingin thanom tah in panlau hitin. Mi jouse kipang theilou ahin, frontline a, anampi gollhang khonga son um tah le, jaum tah le, pachat um tah khonga ho jong mi tamtah um ahin, amaho jong hung va, hung pan nom u ahin, hijongle hung pang theilou ahin, ajeh chu lou theilou a, gamgi nga a, kho le veng nga a, igamsung nga a pang ahiuvin. Ahi dehset in, eitobang chu akhoh tah in hiche gamgi nga a pang ho ahilouleh, lamkai lubuh ho, miching mithem ho, lungnatna thei, lainatna thei, lhahdaina thei ho hi mipi ho hin imoh seisei lou diu, imoh bol lou imo bol bol lou diuvin jong kahung tao kit e. Chule hiche thusei sei ho hi, mipi lah a jong khu, nampi ngailu ahilouleh natong kiseimo bol ding toh ding nei ho hin amo asei lou ahin, akah lah a smartphone choi ji helou iti diu ham, ahilouleh toh ding tham ding helou iti diu ham, hicheho hin ahin seinom ji ahilouleh boina ho hi ahin pohdoh nom ji ahi jeh in, i umna cheh uva eiho jong phone tham dan, smartphone vet dan, sin dan ho jong hi ihetsau hijongle, kei sanga nahetsau, nahet jo hijongle, avel a ikichih thei kit diuvin jong temna kahin nei kit e. Chule achaina dingin kei jong natong a che kahin, lou mun a um nalai kahin, lou natohna mun a hi, kakichol kah a hi phone ho group message news ho kasim le kapohnat behseh jeh a chu kahin sei ahin, seikhel seival kingaidam u hitin, aban video ini semkhom kit kah uva, ini kimuto kit kah seuvin, i umna cheh uva damsel ute, Kuki chate jouse avel in nabonchauvin mangpha kahin bol uve.